Wathatha ngoku wabaleka iglasi, wabonga, washera ngayo. Amen. Amen. So laa nto bomnyarhaba berhabula into engamntu ngamnye phi elaa glasi iyi-one. Amen. Hallelujah. Amen. So nathi ke ngoku siyaselisana ngohlobo, Amen. siyaqhekezelana ngohlobo. Amen. Hallelujah. Amen. So siphakamise isonka sakho newayini yakho. Hallelujah. Amen. Ithi ke ngoku iBhayibhile phaya, akuba ebulele, that means waye wathi enkosi kuThixo. Amen. Amen. So nathi sizomthandaza uthini? Ngokubulela. Ukubulela. Amen. Amen. So nza wenza ngokwam ndedwa. Hallelujah. Amen. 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 Jesus. Thixo mdali wezulu nomhlaba, ndiyabulela Nkosi ngelaa xesha usinikile nale ipasi siyifumane. Moya Oyingcwele, kungenxa yokuba usithandile, wasigada, wasikhusela eentweni zonke. Siyakubulela, Moya Oyingcwele, ngomzimba wakho, siyakubulela igazi lakho, siyakubulela nangemeseji yomnqamlezo, siyakubulela Nkosi yam ngokusifela nokusivukela, siyakubulela ngoba wancama konke ngenxa yethu. Sibuyela Jehova, ngoba ngoku sizawuxhamla emzimbeni wakho, sibe DNA yakho Jehova, sibe negazi elifana nawe, nakangabe sobuya sikwazi sibuye sifane nawe, ngoba uthilo ezini lakho uba xa ethe wabonakala thina sofana naye. Yenza kanjalo Thixo empilweni zethu. Ndiyabulela ngalowo mazwi lawo khona ukuze nale wayini nesisonka uzisikelele namhlanje ngegama likaYesu Kristu. Amen. Amen. Ntombi, isonka sakho sigqibe. Xa usigqibe uphinda uchithele iwayini kuye, bese usela igazi likaYesu. Sela. Uzithathe mama, uziqhubele zonke, bazazibeka apha abantu izinto zabo. Haleluya. Yenza. Sendiyabala Nkosi okuhle undenzele kona, impela ndiyamangala uthando onalo ngami. Sengiyabala, sengiyabala Nkosi kokuhle.